Sebelum Anda menonton video ini, jangan lupa untuk klik tombol subscribe. Karena subscribe akan membuat kami lebih semangat lagi membuat konten-konten menarik lainnya. Ditunggu ya. Tiga, dua, satu. Udah subscribe kan? Udah? Udah? Udah kan? Udah belum? Terima kasih. Let's go! Oke, siko je. Ji. Eh, ji, siko je. Dah tukar nama ya. Apa? Tukar nama siko. Nah, saya cek. Cek, cek. Abang aja ya. Saya cek kau. Tentu dah. Hah? Abang aja. Nanti. Oke, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jadi sudah lama kami nggak bikin video ya. Sudah lama juga nggak kumpul seperti ini karena ada kesibukan masing-masing. Jadi Iki ini kemarin ini sibuk urus proyek 5M, ya, oke. Ya kan? Aji juga sibuk, dia udah mondar-mandir apa proyeknya, batu bara besar lah. Hari ini juga lagi sibuk juga kemarin ya. Chip, ya udah, untuk sekarang ini udah berapa T chip ya? Itu nggak B lagi mainnya, T. Berapa T? 34 T ya di kemarin chip ya itu. Jadi sekarang ini udah mulai ini kritis, bangkrut kan. Langsung bangkrut. Makanya dia bisa diundang lagi untuk main kembali. Jadi dalam proses syuting ini, pembuatan video ini, kami akan memperlihatkan kepada teman-teman seluruh penonton setia Minang Mantap yang memang mantap gitu. Untuk seperti apa kira-kira proses syuting di balik layar, karena pembuatan video itu nggak gampang ya. Pembuatan video itu sulit, kadang ada kakunya, ada juga yang enaknya. Dan daripada itu nggak berlama-lama, langsungnya sekarang ini kita mau mendudukkan apa ya dulu, seperti apa ceritanya dulu. Jadi buat teman-teman, simak terus kegiatan kami dalam pembuatan video ini. Nah, oke. Jadi Oke, itu dia cerita kami, cerita singkat kami, Bang. Jadi, lihat nanti di akhirnya ya, apakah ini bagus atau tidak bagusnya, tergantung kepada teman-teman penonton setia dari Minang Mantap. Jangan skip video ini, karena kami juga dalam proses mengejar jam tayang. Masih ada sekarang ini lebih kurangnya 2000 jam tayang lagi. Jadi untuk teman penonton setia Minang Mantap, selalu dukung kami dengan skip no atau no skip. Oke, teman-teman, sekarang kita mulai syutingnya. Jadi yang berperan sebagai amak-amak di sini adalah Mak. Jadi untuk frame awal ini kita ambil video amak dulu, amak lagi nyapu. Ya, amak, amak. Minta masker ya, minta masker. Mana kuah? Ada kuah. Ada. Apa? Lai, Bang. Ki, Ki, apo urang lai? Ah, urang mangalo mari. Makan awak ni, kan. Makan urang. Tunggu lah, dua. Ndak, Bang. Bang, tunggu dulu, Bang. Wih, dia ada kat sana. Oh, deh. Dari kecil kamera tu, aku tanang lah. Iya, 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 iya. Baa kok nyo kalua dek urang ko sado ko, cik suruah marasiahan kamar mah. Baa kok nyo kalua dek sado ko. Ekspresi ya, Be. Ekspresi kaji, Be. Kamera roll and. Ngapain anda nelpon-nelpon? Tapi Iki lalok siko tadi, Bang. Akhirnya. Nak nampak Iki situ tadi tu, Bang. Kau main caliak sajo siko, kau ni. Kamera roll and action. Oi, astagfirullah, nyo bae lalok liak. Ah, nak den bakaduo ko. Oi. Itu jalan Mario, kai. Dia panjat, dia panjat. Bang, eh. Dah, dah. Pakai aja, cek, Bang. Pakai sepatu, cek. Pakai terompah. Oh, iya. Dari mamak tadi. Dari mamak tadi. Dari balai. Dari balai. Mamak tadi. Hah? Mamak tadi. Mamak bali garam tadi. Tu yang lepek. Nampak bubuk apo? Tu mak bali, eh. Tu nampak meset mak bali. Tiga nampak. Nan garam tadi? Lupo mak bali. Nan garam tadi lupo mak bali. Ndak tarekam lagi. Ah. Skop, ya. Oh, lalok tadi ko, Ji. Iyo. Nah, kamera roll and skop, ya. Mau mereka tagak tadi lah. Iyo. Kamera roll and action. Iki, Aji. Oh, Iki Aji. Woi! Woi! Itu, gadang tu, langsung Idris tu. Nah, ya. Nampak tak? Kasihan itu. Wah. Mana bukit tu, kalau salah? Ah, baru dia naik tu. Kamera roll and action. Iki, Aji. Oh, Iki, Aji. Awak galak, Pak. Tetap aja kacamata hitam kan toyang warna. Ini galak ni. Galak ni. Itulah, lah, lah, ni, oke, oke. Kamera roll and action. Iki, Aji. Oh, Iki, Aji. Iki, Aji. Woi! Iyo, iyo. Lencong kamera, lencong kamera. Lencong be lompat licak, Mamanasin dia punya buah ni. Action. Ih. Oi. Ji. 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 Woi. Iko dah, dah. Ko jadi ko lawak ko. Lawak ko, Bang. Tadi itu ko lawak. Dah, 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 dah. Orang makan gandang dengan kencang. Eh, alih, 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 alih. Kita pandai, Mak. Pandai, Mak, hari-hari, eh. Bangun deh, teman. Tadi jatuh ke bangun. Aduh, kasih. Profesional. Ya, profesional. Tolong profesional iki dalam mambuek video. Iyo, Ji. Mati karancaan. Iyo, Ji. Ndak ado, Ji. Alhamdulillah. Terus. And action. Iki, Aji. Profesional, kawan, profesional. Iyo, profesional. Ah, dia pegang galak lah, tambah buah galak, dia dah serius dia dah. Eh, serius dia dah. Profesional, Ki. Iyo, iyo, Ji. Action. Iki, Aji. Oh, Iki Aji. Bangun. Siapa yang bangun? Bangun. Ih, profesional, profesional. Ya bangun, teman tu kosong. Itu cakap dulu. Itu cakap dulu. Lah pandai amak cakap. Ya, Mak, ya, Mak. Kau mak angkut nanti gawe, Mak. Kamera rolling. Action. Iki, Aji. Iki, Aji, bangun. Iki, Aji. Woi! Apo nan urang sian? Woi! Inyo kan? Aduh. Susah, susah. Iyo ni, profesional, tidak harus membidang. Nah, ya, cakap dulu. Kenting. Apa tadi, apa tadi, Mas? Kok bisa diambil behind scene ko? Lalek, lalek. Iyo, pakai itu, Bebe. Pakai itu. Nyo mak, mak barbar, mak, J. Oke, J. Seperti kedua, Bang. Nah. Selajiki. Itu baradu ko. Nah, nah, merah. Sip, merah lagi, Pak. Nah, sini dah, sini dah. Nah, pokoknya ini yang aja, ini yang tadi itu cek frame tadi. Langsung cek frame di situ, saya tahu apa, atau dua kali, atau pindah lah kamera. Pindah kamera dua. Ya, pindah kamera. Pas cek frame no, pas masuk siko kamera, nah. Masuk siko. Nyo baa kabur. Kabur je, kabur lah. Mana angkek itu, Bos, Eden? Iya. Ah, truk kok langsung, ah. Ah, iya. Truk dah langsung, nah, ah. Biasa satu lah, satu boleh, Mak. Ah, iya, truk ni, truk ni baru rusuh urang. Mak, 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 dah, mak, je. Truk ni urang yang, mak, je. Ada. Berarti dua kali dua ya, frame pindah, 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 ya. Woi! Tu apo namo rahasian? Apo namo rahasian? Woi! Kama tak pikir yuang? Yo, tak. Apo gua, Mak? Ih, di ma tak keker? Truk ringan undang tu sia manokok dalam tu ah. Alah, kaki lah sakik. Aduh, dah buka pintu. Alah. Baliak tu lewat ah. Baliak tu ah. Lewat tu ah. Langsuang sajo, eh. Mano angkek ni kau talian tu? Tu doh, asli. Oh, iyo, iyo. Mano angkek ni kau talian? Ah, jauah. Macam ni urang tu, angkek kan gue. Pikir apa tu, eh? Pikir mata dua, Mak, eh. Dua, dua kan. Apa dua? Apa dua sajo? Tapi amat dulu tadi. Oh. Dulu. Angkek. Eh. Tu mano angkek lah? Janji masuk. Di mana? Iya, janji. Wah, ada orang tu. Wah, ada orang tu. Jadi ada orang tu. Haji, Haji. Haji, Haji. Bangun. Haji, Haji. Oi, Haji, Haji. Haji, Haji. Oi! Kenapa nak lecek tu? Apo nan lecek tu? Hah? Apo nan lecek? Lecek memang taat. Bako dulu angkat. Eh. Salah juga. Lah, pindah, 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 pindah. Pindah kamera. Oke, perasaan lah itu tadi. Siapa dulu ni, ya? Cigik-cigikinyo lagi. Inyo lah tambah. Inyo balik tu lah galak. Jadi inyo lah tu lah tahu tu, Pak. Lah, lah, Nyo ambiak aman, nyo ambiak aman ni lah. Mampu ambiak. Dia nak speed nak speed. Tak apa-apa, di luar sana. Apa di luar sana? Dia tadi sangat banyak. Itu berapa lah? Dia masuk dalam ni. Dia belok kali dia. Wis, wis. Darah, darah. Mana merah ni? Mantap. Barang, barang. Barang, barang, barang. Ada lain. Ini dah berapa? Tapi dah selesai tu, Pak. Yang nampak di mana? Tidak, di situ lah, situ lah. Di situ lah. Ya, di pintu ya. Agak sudah, sudah bos, sudah bos, kok nangkik tu sudah lah. Ah, ngambil dia tu, nangkik urang ko kan duo nyo. Di siko, di situ, nangkik kan duo nyo. Ah, baru agak amak tu kan yang kajar. Awak suruh kalua. Mak, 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 ya, mak. Kok nangkik sudah lah. Awak suruh mangkek, Bang. Cicak, cicak mangkek. Oh, cicak mangkek. Di ma ngaja-ngaja amak ko? Yo, Mak, tu cari puisi enak tu. Kau kok di lua, Tan? Mak dulu tak lua ni, Mak. Mak ang tu dua. Mak ang tu dua. Baa kok nak angkek kau dah? Yo, Pak. Pun ni. Yo angkek. Yo. Ya, Mak. Ya. Aduh, aduh, apo ni? Seperti kadang, seperti kadang-kadang, Awak ka bawah tu, Mak. Kalau Mak suruh bawah tu, oke, tu. Iyo. Awak tahu, eh? Dulu bawah tu aja, Pak. Ayo. Merah, action. Tapi anak beko anak. Mak, ya, Mak. Mak. Hah? Mak. Tunggu lah, nak tengok siko lah. Sini lah, tengok. Mak. Mak. Ai. Susun nak dulu. Oke, sudah selesai pembuatan syuting video kami hari ini yang Apa sedang syuting, ah? Judulnya itu, judulnya, Bi? Anak polos, eh? Luruih Tabuang. Luruih Tabuang. Jangan lupa untuk saksikan video kami. Dan sekali lagi saya minta kepada seluruh teman-teman penonton setia Minang Mantap untuk dukung kami dengan cara no skip video ini dan juga no skip video yang akan kami upload nanti. Terima kasih dan Amak lah lupa kan. Bye bye.